Ja, kan det är inte tid? Och är ni för säger jag till alla som har lagt mig i hjärta så för bena, bön. Jag går god till, ochkriga till ochkriga. Går det, testa fyra två kärlekar till god. Gode testa fyra, att du inser att vi skulle vara två böner. Och testa fyra till er vid isen, vid troende av Jesus Kristus. Testa för Jesus, att du ni ju för våra synder och att ni sätter oss i frihet. Gå i Jesus i Bibeln om att du ska vara sikten och Bibeln att vi måste hitta här, att hjärtat i hjärtan, Herre. Och att du, Herre, inte släpper att livande ge att det som säger jag ska. Herre, inte tala till lockarna. Testa fyrda, jag inte att du är här. Och du vill tjära Jesus stårande och att du vill att livande göra det som ska fära fram. I ditt namn. Amen. Nu, det här som skulle tänka fram är rättliga störst och vårt. Det är de sottmalare, de pakten, som mest nu blir nämnt. Og man skulde faktisk hafta en heilan tema der om etta evne, stein fyrir enn tale på fem-fjord Men eh, jeg skal rågna vi, med gods hjålpe, at få okon jøgne etta evne. God skapar i menneskene, tygge at han vil di hava i samfellet av i menneskene. Men menneskene, som eh, vi da var laste om, som då skulda av ærastanne, falle i synd og i etnens hava. Och jag har nämnt av när till alla i hela er att den största nej-ropen som Gud näknade säger tar vi i Adam, Eva och Sinta. Han spår till och med till, kvär ärst du? Kvär ärst du, människa? Det är Gud vill ha ett livande samband vid oss. Och det är, som god heter, så är det allt som Gud hettar så det synt. Och synt har vi våldt manna att den är en ekvatropeläkare. Jeg veit at året synd er ikkje populært å nævna det, at det er ikkje populært å snakke om synd. Pastor, tog jeg at människan hev rånka lårsne på synderna. Människan kan ikkje komme av en som kan seta människan fri fra synd. Det kan berre Kristus skjera. Men synden hever sina konsekvenser. Og i Fister Mose-bokt, lesa vi då om at synden var blivet fornækk for det gode, at god er at utslætta mannattena. Han leide etter rettvisen, og han fann ein rettvisen, og det var Noah og hans herre huske. Og det var jo åtta mennesker. Og god bjerg er det med djøkken og Men god gav oss gjør det sånn at han først har satt med han ta. At han nå, vi nå, at han var bjerg av rydde og ørkjene. Og i første måte på kapittel 9, her leser vi det om det her, sottmålen som han gjør det, vi og vi åkken. Og vi blir mynt å enda sottmålen, hver jeg fyrt at det regn, og Saul, så ble vi mynt og amynt om enda sotmalan hei. Det stendde så i, fra vers 11, kapitel 1, vers 19, «Moin sotmala djeri vi tykku, at ongandu skal alt hold atu vera ått av vattflå, og ongandu skal flå koma atur til å oia jørna. Og Gud seie, «Hetta skal vera mestje sotmalan, som i djeri middel moin og tykkara, alla livande kjebnur, Ui tja tikkun eru til öll komandi attali. Boa muin seti eo a skutju. Og han skall vera sottmala mersi mittle me og jörn. Så kvar ja vi bit sotja ala boan, så skut huksa om gud. Hatt er en minni om gud. Og et anna eisne som jeg heldig så gott i vers 11. Tid tar jeg en tosar om en tosar om en tid. Nå tosar dei uenig vi om nasta manna. Ta vi er en stor omkvarvis rastevna i Kjepmanna haun. Her man tosar om at jörn vi at forfer forfer forfer

at man skal heldig ikke fære så so lengt at man får at, at uh, dyrka skapningen men skapar an til tæve mot tækka til hattfyr man kan alltid dyrka det her og man blir så opptikna av hjørne man får sånn omsorg for alt det her som er hjør men vi må alltid gløy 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 Da sendte jeg sin rombraun, her avvara god nemlig om um meg til her, at jeg he får fra at diska skapar rann til at diska skapa ninn ginn. Det er alltid diska til her. Men sjåvann skal vi takka god til fyrir skapa rann, god til vi givet og sett okkur som herrar er at i skapa Men att uh, hugga som ett hev i vannflån og och förra stora, det här skulle vi inte göra. Det är gott hev i lovade. Och gott är gott. Det Amen. Men gott vill du så att ni har ett folk som har ett uppgav att bo av fransar diktum. Ett folk som skulle skuina, og som skulle vara ett särligt folk. og det här var det götaner. Och ta väl det goda att jag satt med mann, vid en man. Hes med var Abraham. God gjør det en pakt, en sånn mål av Abraham. Men det som er alt så fantastisk i det, det er at før var det bare bare at her som var Abrahams bøten etter holdt noen. Gjødene. Men i det er vi bøten av Abrahams. Er det ikke godt å vite? Vi er bøten av Abrahams. Og Abraham reiser noen akkurat etter affeier. Og det her kommer vi å lese om i Galaterbraunen, kapittel 3, vers 8 og 9 i sin sjæme kapittel endareisne, vitt du? Her lesa vi at vi er bøten Abrahams. So så stender her Galatabraut 3, 8 og 9. Vi går og lesa bæra fra vers 6. Tu skulle tid vita at hei som hei vart sykv, tei er bøten Abrahams. Men då er skriften så her framan undan at Gud vill det rätt och köra hedningar att sig boa i han Abraham framan undan han glädje på skap och det här skulle alla tjower få siktning så där så att som har varit sikt siktning ser man vi hinun sikt vande Abraham Og vi vers övers lesa tjue det så där så i kapitel men om till höra kristet till ta er hit eisni avkom Abrahams arvingar efter 48 Nu, nu, nu vet jag, nu fäser sig inte i mitten gamla sånt gamla sortmala och nya sortmala. Men det är framvisan sortmala. Det är så att Aron var det bara jötarna som hade ägång till den sortmala. Nu har vi tjocken Kristus ägst i ägång. Och nu är Abraham ägst i åkrar att affär. Fantastiskt att veta. Och Abraham är er åkrar fyrdöm på den här maten. Jag skal komma in på Abraham och sätta ni ut här. Då är Abraham tossar om tryggf. Och tryggf inte Abraham. Kanske hon rätt förstörde Abraham.

Moses tog no blåa, stökti av fölkje og seie, så i hetta er blå sottmala tess, og i herren hefur gjørst vi tikkum, og grunda er av öllun hesson årun. Ísraels folk var komi gyrt av landi, Moses var komi vi launi og bóni fyrir kibann, og så stökti han blåi af fölkje vi sina. Hetta sottmala, stafis sottmala er fyrir tret. Jeg vet at hvis man tar en tråd om sottmala som godkjer, så er det en utrolig sottmala. Det er vanlig at vi gjør en sottmala så er det alltid tvær parter som samråast sitt til satte som er sottmålet. Hvis jeg gjør er hette og hatt det, men er såntmæla, det er jo som man skal kjøpe et kjip, så vil han som seler kjipet få snakke på sjur, kjøpe noen, men han som seler kjipet vil få snakke på sjur, han som kjøper kjipet vil få det som bøyler som gjør det. Så forhandler man atro frem. Men det er som sån sottmålet, pakten, her er god og god alene. Og jeg vet at nekfolk har vært haft øyelig at tro på det her, at hvordan blir det hele god kunne bare

Halda seg at laugunni, og så var han sotta gerin ena eina fram og arre, og Veis. Men takk fag i Gud, takk og lov fag i Gud fyrir det, at han nu hef gjort ein nudja ansottmåla vi, sitt folk. Og hesson sottmålin er i soni hans herre, Jesus Kristus. Ja, Jesus kom til Gjerar i Rådsjulet, og eisnig fyrir folk av året, som vi fungur det fyrsta vita, at fredsaren var føtter. Det var fyrir vita, at minnast kjøtt og maimana, jólne, Det är alltid fantastiskt att veta att det var inte det som man säger. Det är höv och det är lärt och det är som sådant i tempeln och låse. Som kände ganska profetin och allt som fick det att veta. Att tycka när det är en fötter som Herre Kristus av sig. Det var hyrande. God valde jag för att det är hyrande. det här kan man säga. Var det inte året först? Det är folk som inte halkar sig till att studera Guds år. Det är inte för att veta Men det är som kanske mannen egen inte hade så störst vidare. God valde att sända en enkel till akra hyrande. Nej til a si at vi viser her her, tikkene det en frelser er som har en kristet av sted. Dette skulle de ha det mest, så får du det. Hyrene var det første. Og Jesus, da han kom til å gjøre der, hei som ikke var oppgaver. Da første han gjør det, han begynte å prate at det var det her, vende om til himmel og Han prate ikke et nytt rydt. Og det har vi hatt noe som er tema nu i hest, godsrydt. Det er noe rydt som god til å sette av Og Jesus brukte under og til å stedfeste hans her rydtje, måtte hans her at han hadde eh, valgt å uh, han er vald av synd, av valgt av at man sier demonen og av tjukene og så framvis og eisen er til at han brukte luknelser til å forklare til at man skulle si han brukte luknelser Och inte minst fjärilarna som jag hade själv, är en fantastisk alla. Som lyckas förklara för människor hur man kan leva med ideala. Men så kommer vi till det här som, som jag tog som det här stora i Sopmarland. Vi ska lägga två skrifter fram. Det ena, till Johannes Nyckeln, vers 30, Som är alltid fantastiskt. vad Jesus säger, till är fullkörst. Det är fullkörst. Det som Jesus gör, till är fullkörst. Jo, det betyr at det her er ikke for ett. Man slipper fra å komme at rom at Jesus hever gjørst det ene av firmen alle. Ta en døye krossen av fjøkken. Det fullt gjørst i Jesus. Det som jeg hadde er fantastisk, det er i Matteus 22, vers 1, da vi leser om at forhengje og i tempelen og skrattene er og vidt er og to vil det være frie til det aller heiligeste. Og jeg må si at da jeg leser gammelsamentet,

Vi tar alla heilaste i havna kyrk, domkyrk, inn om alt der her. Han slipper bare ena fra Ari inne. Ongjana slipper inne og blivet gods nerver. Han fyrir inne ena fra Ari, at jeg har baut for syndene, er størst forreng, og det er vi beinleis vurs til sjånafn, og det er han er han er boi. Og det er han er boi prist og gjennom reipu og boi etter etter om jeg kvann hva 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 Hetta var det. Vi vet vi må bara sitte her og bare håpe at det beste. Og så er for lenge til så kjem man ut vi det hit. Det loftunum, etter. Statter, etter kvartunum kvartunum. Er vi vet det er god Det lukkar lukket mye hver tørre stedder. Av loftet noen, etter døst inn i hver hus noen oppi fjøttel noen hver enn så har vi er fri i akkong til alle heiligaste. Tjøkken og min høvesprest, som er Jesus Kristus. Er det ikke fantastisk? Fy sitt at er det kom. Man skulle bare bo i etter sin her. Hette her drømte deg om. Hette har vi fri i akkong til. Og ta på det at så mykje det er større firmaer, to i suttet her, to er i les gamle pakt, og hokse, hei, ta luftet, hei, ondre. Men i det har vi e og to, beinleis, eitgång til det allerheiligaste. Her, e kan berra, kom enn for god og se a Jesus, se er Men nu er det ennå for så leis, e vidt mennesker, vidt er i, ofullt kom enn. E veit som vi er sjokkera i det kono. E skal veta først i at, jotta, med sekan her. Vi er ofullkommen. Og vi mennesker på en eller annen måte, tar vi det ikke... Vi først røyner, vi først skal jeg si og forklare det her. Vi røyner på en eller annen måte at det er alt så godt. Altså at mennesker vil gjøre det rett og det som er godt. Og, og det er jo er ikke, er ikke skreftet høy vi røyner det. Det er jo ikke skreftet høy vi røyner at livet er et liv som er rett Men så man läser ju just några observationer, hur er som människor är okay, det er som går på, eller hur som människor för hållas ju för gott. Okej, det är er några människor som får komma i luka och i sakhall. Det säger allt att här vi Guds ord, allt att det som är gott att göra, har det tvattel. Okej. Så det är några som velja det här. Er det vill jag gott fråga simpelt. Bot, ta igen och fundera i next totally ting. Vi kvar fram av spårningar från botten som vi kvar ska göra Ja, det är ju fint grejer i hötte, men det Tøy det spyrja. Jeg har en siste døtter som kan spyrja, men det er ikke var utrolig spurningar. Så enda hun, en dag så snakkar vi bæg om himmelen. Så sier hun vi med, du går bæg, du har ikke kommet til himmels. Det er fyrsta som jeg fyrir gjerra. Jeg fyrir et helse på angelen som vi passer på meg. Det er fyrir. Men du går bæg, Tei mennesken som er i ændu, som ændu vil ha vi gud að gjera, Eint land kjøtt heim, og her er Og jeg skal si at jeg har stått i, og jeg sige. jo si, jeg rådde til færre boibla, kan da minst en eint land som er arbeidsløse i himmelen, til at <laughs> det har blivit ågansett båt, da jeg måtte kvært. Men så skulle bødd få døra djupt, og jeg skulle råda svære på etter er. Her ser jeg at det er äh, brattliga faste. Men äh, nej, det som er, at man kommer inn på han, jo, Det er noe som er, man sier at jeg observerer noe snakk i, i midten av noen i fargen. Og hva er det man skal selv hvor man skal for en kategori man fettler i? Jeg synes jo ofte at det er troblad som jo det er at jeg vet at vi ikke er fullkommen, så er jeg fævd ut av balanser, hvis jeg skylder hva det mener. Og det som jeg opplever vi først er en troblad som mennesker oppfatter hva det er. Det er faktisk bare ofte hva er veldig kristendom. Altså, Kva vil ta sige at mun sind er fyrigiven? Hver vil ta sige at jeg er gos baden? Hver vil ta sige at at jeg er hans rabatten, og hva innebyr det? Altså, skal jeg ikke gjøre det? Jeg vil god bare gjøre det sånn at man lave meg, jeg elsker god med, og skal eg så ikke bare gjøre det? Skal jeg bare så livet og lattes meg vil? Hvordan hånd det sammen? Eller skal jeg strøyest og gjøre en rikve for å gjøre god glede? Og du tve grever jeg fattelig. vil kalla det så leist. Anna eiter lovartsaldommer, som vi kallar eisni ja man sig bara til logisk og fagmale legalisma og hittir andalit abirdalois andalit abirdalois og lawarsaldo lama fyrst taka lawarsaldo og til latta ikki meira taka tær fram tu eg funnu mi sjálvan oftare i tygrøvni enn i hinar men ta kemur at hjá di uppboksin til kvandi heima í uppboksin við gott orð frá at eg var so litil Og så lenge de kan minnes, så har vi hørt om Jesus. Så lenge jeg kan minne, så har er Bibelen så fortalt det for meg. Og så har er vi på min måte gynt å snakke vi godt. Og jeg har vita hva det er rett og hva det er skrevet. Mykje eller mykje. Og så har er vi gjort, rundt og gjort det som var rett alle tøyene. Og så ser man at man gynt ikke vågner om det her. Ja, men hvis jeg gjør alt som er rett, så vil jeg bare bli glad for. Så, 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 så er jeg bare bli glad for. det som er rett, nu blir han glad för. Och så har er vi rönt. Och så har jag snill det att mer i tän i honom, mer i djöv i mig själv, mer i mig i mig. Mer glad över god. Mer växer konto in. Ofta till människor som är i bunden av lovart salda Och man läcker sig till mest lite förrän efter. Folk kan ofta spela som sån underlig spurning. Då får jag kanske spurning till höttet. Men Peter, är det synd att läcka?

Kanskje endre <hazandri>, øyelig kjent vers, det er jo lysen, ofte å sitere ja? Men jeg skal lesa det ene fra tredje, for det er ganske med Stefes til Efesos 2, 8 og 8. Du gjør at nå jeg er ditt frelste, hvit sikv. Det er ikke tikkene takka, men det guds godskava. Ikke av gjerningum, for at ønsken skal rosa seg. Ønsken skal rosa seg av at eg gjør det nærkant et er gjør den Vi kan eisne fære til rambrave, kapittel 12. Rambrave, kapittel 12. Her leser vi det i 3 og 4. Tror at vi at her ikke kjente rettvise og røynte å sete oppa sånne egne rettvise, så gav det seg ikke under rettvise Tja Kristus er enden av lovene til rettvise, for kvant han som tror. Det er er du faktisk ikke arbeid til denne frels. Det er ikke så Du kan godt røyne og strøyast. Men Kristus er enden. Kristus sier nei. Du kommer aldri, du må røyne og halde og alt det der, men du er ikke rettvise rett. Jesus rettvise. Jesus rettvise. Jesus Og ein person som fremmer um nekker andre som struttes vi det her, som fikk en Öjliga och stor och av kyrkohuvudena är Martin Luther. Det han vi nämligen Han struntar vid det. Han ville göra god glädje. Martin Luther ville göra god glädje. Han får i kloster. Så hoppar han på att han får få Guds stocka. Han struntar i det. Nu vet som tittar på filmen. Men Jag har själv varit med en scen i filmen som är fantastiskt stark. Och tittar antagligen på antal av som det Martin Luther i en munkur, Så so Martin Luther, han, han, han får alle veien til Rom, og håper på at han er god glæver. Og han kom inn i Peterskirchen, og han mossa i allt det som er han mossa her, man kunne mossa. Så so han gikk her og mossa i helsastatuer, mm, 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 mm. men han ikke gjaldt. Han var lykka like, like bunten som var avur. Så so da han kommer etter klostret, så so sier hvis ni bunker vi igjen, Martin, hikk her, av tvorskjønne kross, Han sier, hetta som var gjørst av krossen noen er nok fyrir til. Tek etter her tiltoin, tek etter tiltoit hjersta, du er fruur. Han har jo så et annan privilegium hvert lotter. Bibelen var jo bare latoine. Han setter seg fire. Han begynner å lese skriften, og så leser han Rambraun. At han rettvis skal leva av trygg, leser vi dem. Og hvis er Rambraun kapittel 1, vers 16. Og i Rambraun 5 leser vi at rettvis skal leve av trygg, Hei, vi tåg frivigod. Det har brått ut. Det har kollvett i hans ralluv. Han sett sin nyra omsett av bøblina. Men nu kom Gjerningan i knapplet. Fått ut av han ikke fått Gjerningan i alt han har sett i frøyor. Jo, sannelig Han omsett i den heilige bøbl. Og ter hært erpæg. Men te tåg i. Nå sko vi lesa det som kjem i Atana og i Ephesus. Kapitel 2, som vi låser bætt i Johan. Som er alt så fantastisk. Det er vers 12. Det er som vi halda til, oja, men så er vi fælste, så vi har gjerningar som ansmar, er det så slutt vi gjerningum? Og i vers 12 lesa vi, nu da vi er blivt rettforskjørt i Kristus, er vi kommet til å kjenne han, så stender i vers 12, til vi er du vers kansara, skepa er i Kristi Jesus til gaua gjerningar. Men så er det til monren her, som Gud framann undan hev skipa fyrja, vi skulle leggja okkon eina vidt heimun. Nu monren ta han, Nu er det inte jag som ska ge en rikvå. För jag upplås rättvåsna. Du säger god. Nu är er du blivit en sätt att fru och fräste. Nu är er vi en uppgavt att ta in. Och nu är er spårningren. Nu kommer det an på lytten. Är er vi nu lögen? Är er vi nu lögen tar jag god kattlar och kom? Abraham, då läser vi om Johanne, blir rättvåskörd ur trunn. Men god krav till ästen är en handling från Abraham. Og vi är inte lytten. Gud og alle i Abraham at offra sin egna son. Men Gud kjente jo Abraham. Ja, og Abraham kjente eisne Gud. Som viner omgångsvin, omgångsharri til heia nøttast. Så han sier, ok, Gud, jeg skal være lujen. Jeg skal offra min egna son. Det som er interessant, vi vet at det var et brev om Martin Luther struttes vi. Man skulle tega det vei litt. Og må ma samt tøyna, man må skilja samtøyna han levde jo i. Det er vær grunn i lovartsaldommer til å ha i tøyna. Og han fikk problemer i Jakobsbraven. Og Jakobsbraven, her må jeg si, jeg er blei sinne klakkere enn deg, nes jeg selv har lest Jakobsbraven, men stankt til, nei, god, het er du i dår, i tersta til min. I tersta til min. Og i Jakobsbraven kapittel 2, fra vers 20. Hei lesa vit. Men vill du vita, fagkunna menneske, at sykvin er ånøyta utan gjerningar? Spurna ut høyt. Abram, fægir okkara, ver han ikkje rattforskjörder av gjerningun, då hei han, hei lagt usak, søn, søyn og på altare, då sagt at sykvin virskar sema vid gjerningun hans herra, og at sykvin var fullkommen av gjerningun. Og skriften djekk er ut som sier, og Abram triv i gode, og tevar okkna hona til rattfærar, og hava kalla vår godsvinur, så kjem vi vers 4 Tid suttja, at menneskene har vi rattvist kjord av gjerningun, og ikkje av trikv aina. Og vi må si at det er som en goul å træna, så kanskje har man nok såhär, nei, ha det katt hølst. Men er det godsvård? Er det godsvård? Men kvært er monerin. Monerin er åren er kommet til Kristus. Ta kontjerningan er ikke hjelp av meg. Nå er jeg i Kristus, så fyllt jo hon etter. Nå er jeg hans herra versk. Kjenne et? Jeg er i gods er, er, er versk. To er gods versk som gyr det liv til Jesus. Nå må god slippa versk ut en liv. Han må slippa versk ut en liv. Abraham handlade i tryggt för mig att Och här är det som är kvart och blivit hinna i grövna gröna fackfärg. Och. och till er, nu talar jag om det är som är bondelovars alldom. Och så är det hennes som är antale och abbedaleis. Och den som väljer rakten med i antale och abbedaleise, det är till signerande, sändning och idéer. Och min man, som är och 84 bött. Och, och eh, i bör. så var han har en med man, han var prästson, så han också jag uppvuxen med att höra för en son där.

Så so hygge er døttrunne på han, og han er alliheg kedd om støvina. Døttrunne siffi han, nei, babba gaui, allt er til å lærte i som ba, at færa i kyrkje, at lesa guds år, og då fælte han hans om Jesus. Tog eg d'ånts fyr til å ongri As, det. Asså, meg an d'ånts, meg an d'ånts fyr atar, vi atar bæra hundbok. Så so hygge er han seg so grullu på han, og afs kvæg gaua, gudi kærleik, God elskar okko vin ævjun kærlegg. Óa altså, kvæt du eit kjøl eit kvæt tid kjera, så och god okko. Og varst og kvæt, etsyk vi kv Hitler, Hann er í himmelen, det gode kærlegg. Ta tångtyr, bæra. Kå så lengt ut? Kå så lengt ut kan en menneske fære? Hvor døg Jesus av krossen hon? júst det ikke just Jesus Elio, Elio, lama sabachthani. Gud mun, gud mun, kvifar du framar. Det er sinten kom oan. Sinten kylir okko. Men det bittla sig inn at eg kan bara bara skøyta ut i det heila og bara siga alt er funt og allt er fyrirgjive. Gud er kærleik, det er kajri bara. Tavluga som tar vaktning um og sig gau i kjeri Jesus. Er det mennesk verilja som ikk ut sikvas Er det mennesk verilja som ikk ut sikvas Og er det så, så by om god at jeg må vente etter. At jeg må si at god fyrir gjør At man kan, ut, at man kan manipulera sin egnet bød som er i bunten av rusevnen og sier, vet du, hva skal jeg til i leik av? God elskar deg, lukka. Ja, god elskar dere. Men, vi leser eisen i, i Matthäus, kapitel 22, vers 3-4, at du skal elska herran god til nødlen hjärta tøyn, nødlen hodt, nødlen hodt, nødlen hodt, nødlen hodt, nødlen hodt, nødlen Det sier at det er fra Guds eion i ånd genive. Han elskar okkur. Men så er spurningen kring tøynemoen, elskar vi et han? Elskar vi Jesus? Elskar vi Gud? Elskar vi nasta? Paulus avareis ni om etter her. Ta i Paulus kjem inne på etter her. Paulus tåsar om etter i setna Korint. Han tåsar om Og her avar han, han er kjøtt rom etter, han tar seg først om um, hva Jesus gjør for Jakob, fra vers, kapittel 5, sætna Korint 5, og sier ikke etter, at tog og um monker er i Kristi, er han ikke skapninger, he gamle fjerde, så er det vore Men allt er fra gode, som gjør det å konsotter vi ser vi Kristi, og gav å konsotter gjør det hennes nå. Og så tar han seg med det vi satt for Kristus. Og så i kapittel 8, er Det i vers 8, i 6, Her tåser han øyla vold om etter, han sier, men som starsfellar er, amen av et eisen tikkum, at det ikke må være til åndkjøst at vi teker mot Guds nei. Guds nei. Vi sunker så øyla godt i bryanens møte, Guds nei vi ber. Vi vet jo etter at det er alt av nei. Men det er god høyde at vi ikke har skapt dere. Det er første han tog. Men det er jo åndkjøst noen høyde å si til det, hvis vi ikke er en god som er alt av alt som skapt dere. Men så så jeg, vi be vi att oss Johannes så kom synden in och och gjorde skillnad. Men så kom Jesus. Tack och lov. Och sätter kom fri. Och nu lever vi i nåden. Men så sier Paulus, ta mig vet lunch så tar mot nåden. Och så läser vi det i kapitel i kapitel när han tar om allt möjligt om hur sig han har strust för evangeliet. Och vad det han är er vid jocken trångt då så framvis. Och han ändrar hela kapitlet. som faktiskt i början på kapitel 6. Vi til at vi til at vi til at hese fire Ta let okkun okken okkun og okken sjalva fra ötlund avreinskapi av holdt og anta, så vi vit fullføra heila leika og i gudsetta. Ja, god elskar okkun. Mina sindri i er striga eier, er. han er nelt til krossen. Takk og lov, skal Jesus eier fyrir til han. Og takk og lov fyrir at Jesus er okkar høysprestid. Og hefur vil si at boi bei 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 og tykkum som kanskje er i grøvene, er til grøvene som er andalt og avbralløys som vi er kallar som halda var vi kom bara køyra. Hebreabrave kapitel 4 tossa så ometelig gott omvært her. Jeg vil si at Hebreabrave er et fantastiskt brev at studera, er så inspirerende av det. Her er det sent nekk fantastiskt, Jesus får eina i fyrtjåken, hymna han er, her han tåg alla syndene bort, du, og alt det er fralset som vi har er sett fru ifra. Så tossa han om um i kapitel 4, som er alltid så fantastisk i er sin høvdspressen. Og dette må vi vite hvordan vi lærer oss med Guds bøtten i det. Vi må læra oss med det hvis vi lærer oss med Guds bøtten i det. Fra vers 12. Til at han som ikke hever inntil kvult hans her, hever eisen sjalvor finner ikke kvult fra gjerning og søgnen, enn så god fra søgnen. Læra dere å kontrollere inn alt det vi kunne, gjenge inn til kvultina, for ikke når jeg skal fatte det, Jag ser mig Til Guds år i livande mått mykje kvassa enn ekka tvoi i jas vör, ta fyrir jöknun til da kile sval og anta lir og merk, og dömer huksan rra jastans. Og ændje skapninger i fjallte fyrir asjan hans herra, men alt i nek jo best fyrir egin hans herra, som vi standa til svars fyrir. Vi tja er at vi tja er enn stavra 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 enn Du vet, hev ikkje en høvdspræst som ikkje kan heva varkonon vi vaigla ikkje nokkara. Men ein som er fræscht av vår, og allan hatt, lukkar vi okkon tå utan synd. Lea at jokkon tå i vi frumåg og genka fram for i ha sæte nøgjerinnar, for jeg vil kunne finne av miskunn og finne av nøgjer til hjolpar og i tå i miljard tå i. Ofta så vil tåsa, vil det tale om at om du fettler og du syndar, så kom til Jesus, han fyrer ikkje. Og til ratt.

Jesus er så fræst av er. Jeg så fræst av. Kan du ikke komme og gammel nå? Du vet, Jesus ble jo sjokkeret av i fræstninger. Det er sint, han var fræst av å se hatt som vidt. Ta ut sint. Det er ikke ta fræstning som du ikke har strøst vi, og det har strøst vi, og først vi, som Jesus ikke, ikke kjenner til. Det er sint nemlig at han var fræst av en som vidt. Men be Jesus kom og gammel til å Du kan si at du hyggelig akkurat nå, og jeg har gikk Og tog strust vi alkohol, og sender jeg flasken i køtjen og um bøyer. Fær inn i køtjen, takk proppen av, støy da nøy. Så si Jesus hjelp meg, gjør meg kraft. Det er eneste tæt, en annen som er så fantastisk ved Jesus. Han gjør en mun, han gjør alt nytt. Atlas, jeg synes den som, som vi laus i Johanne, er en nytt skapninger. Men til tæt vi hver vi mennesker helt ikke skilja. Til det er det godomlige ombudet som vi fram. At hvis jeg gjør vi Jesus til ting som er strøyst vi i min løyve, Hva <kansið> kommer han til å gjøre med i stegen? Og jeg har hørt naturlig gav av søv i en dag om um en kvinne som har en gav trobelægare i løyvene til seg. Ja, en nødvendig. Og så har han valgt å oppsøke en kristnan psykolog som han kunne kanskje hjálpa henne. Og det sa du så i samtalen. Ein affær, tver affær, fyr. Men er hendt jo Kvinnan, hun bare, det er litt stå trobelægare og det er ut, det ut. Og han rendu svo koma við losnu. Is nei skal hann kristin skal fyrir. Hann kom við losnu bæði, man sé, ul tryna um skal fyrir í lið sjónar hotni út frá skriftinni. Men ta enda við trýr at hann nakar samrøra, at hey bæði var frustrerað. Mervin hava frustrerað við skal fyrir og frustrerað við kvinnan ikki blei frúi. Is kunnu blei frúi og hann blei frustrerað at hann ikki blei frúi. Så ene fjerne, så reiser han seg opp, og stemningen vær veldig intenser inn i det. Så fjerne ivrer og teker vinterskarmen, og så sier hun, Men hva er, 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 er her er vi öta. så etter i munnen løyvet til sleppta har sleppt etter i munnen trobeleikon? Det var øtten at dette fjæra sin ektena som bantanna. hana. var det her som var problemet. Og ikke for en vid lov Jesus fra med deg og løyvet Jesus, i her vi et problem, i strøyest vi øtta, så måske sier vi til kjolva han, til det er fyllt enn ekv. Hatt enn ekv. Hvis du blir en person som er særlig, og du blir ved å og fundere i dette, så fyller han ikke til en løyve. Og til å sørge blir det til Så også du, men hva skal vi gå og vinne? Jesus, han kom kommet til å gjøre løyve. i iverflå, sier han. Gjøv hun til en trobeleik. Jeg har til å ha litt i ånden. Jeg har til å føre goddomlet ombøyte frem. Til å få frem av krossen. Han ble punter våre miskjøravektene. Det er all all okkar mistju, all okkar synd, allt det her som vi enn struja til okkar livet, det er kom vi kast upp av krossen. Så vi tar Jesus fyrir til og med mig vini. Det malen, vi er fri. Men vil jeg vil leva, vil jeg vil Jesus i agjera hans her versk i okkar livet. I Efesus 2, vi er vid er versk hans her. Leva vi din, djeva Jesus er frukt rasar om okkar livet, sier Jesus. Her er mitt liv, er ikke fullkomment av versk til, Kan för idealer har vi. Så man kan säga att problemet är så att vi inte måste fjärna något ting. Om man säger ganska problemet är vi lovar sig om någon, eller faktiskt punkten lovar sig allt om till loven. Jesus säger att vi inte kommer göra enda loven, men vi kom att följa för honom. Så det är problemet. Och man kan säga ganska till någon som tror på det här. Nå er helst tro på leikken. Nå er en djevrokken kraft til å leve rett. Og Paulus opplevde i eisne kampar av Paulus upplevde, och här läser vi det om tornen i Holten som han ströddes vid. Så säger han, tro jag har blivit att bli satan till tjänst när Kvät tornen i Holten och världen, här är till åkare och åsamndrom. Onkel menar att han är ringaier. Så det står att det finns brudar i Lettland, för det är tur till Luslands. Onkel Anna menar att det är att han inte är gift med över, det vill att han är i sexuella fräkningar.

Amen. Det er no egen, muni gau vinner. Svart du vil bra god i løgjen. Eg skar a vitta. Du ångte, eg huggsa alt anna. Eg kan tekka dømen, men det er svar feggsdømer, egnan løgve. Apropos at eg vil lovart salda om. Du valde i, eg valde ikkje, men god leide ut myndt hjarta, at eg hafa einu tjoddia bøn, hyr jo, assen. Hvis vi var ui tyg røven i her stuttis vi lovart salda om, så er jeg kanskje til at han er en tjuddi her, så vil god glæver, så er jeg neka heilaver. Men det er ikke kvörstje til etla fra det som Jesus gjør det krossen. Og men så fasta jeg bare i fjörd det her, heta fram i sanga mundjör som så. Så det er vei fullkommer, her er ikke fyr etter. Så det er vei det som gjør det som gjør det som gjør det som gj Det som gjør da, det er det godleidet mitt hjerte. Det er godleidet mitt Det er godleidet mitt hjerte så er det til alle måneder. Onkel som ganske stryk for lovartsholdet om, og hun ganske har hatt problemer med å huske her bare. Nei, jeg hadde for nekk, jeg hadde for galt. Nei, du blir jo bare gos nøye i rive deg. 12 timer ganger her og med alle, ganske jobber utrolig lengt litt. Men da man jo gos nøye i rive deg, god ruge gjennom, så gjør 12 timer ikke. Det er så fekkene som man omtar, man, man er i gos vilje. Og til måneder. Men gjør det derfor jeg stryk, så er det en annen. Vi skal enda vi at tosa og for jeg vet at det vil gass rundt det avvisne vi i gjerning noen altså må du endelig miskilja meg gjerningene er iver høver og deil sitt det er Jesu fullgjort av versk det er hans rannai eina jeg vet Amen men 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 sk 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 Om det er skje samkomner, det er skje kyrkjeline og i oppenberingsbogene fosse er innleitningeren til atler tjei samkomne, at tjei kjerseline. Innleitningeren hessin er veit um gjerninger tøyner. Er veit om gjerninger tøyner. Så mine viner, gjerninger er felsakken ikke, nei. Men det er fyllt jo vi. Gjerninger er Det her kymmer som en frukt, som en avlæring av det her i Eirik og Spaten. I veit om kjerningkartonen. Er at du kvarst ikke kallt eller heiter, og så framvis. Og så stender det her som så fantastisk, og i oppenbæringen i kapitel 11, vers 12. Det er 12-11 årsrega. Kapitel 12, vers 11. Og teir hava vunne av honom, vegna blau lampsins, og vegna år vittnesbora sunns, Og ikke var lov i taimun så kalt at deien økte der. Og i vers 12 leser vi om akkarren av satan som akkarren Jesus. Vi er i vittnertid. Hva innebryr det her? Jeg har denne øyla gaua utleggingen og forklaringen på etter her. Hvis vi døymynda okkur når vi er i en rattarsjale. Nå kommer vi ganske lystner og gulvet bra. Vi døymynda okkur når vi er i rattarsjale. Hvor sitter her og akkarren bansjen hun? Her sitter Jesus. Jesus? Hvor åker Jesus for ikke å være god sånn, for ikke å være hvor han er? Satan. Her sitter kjenninger, nevningene. Og nevningene har er til oppgave å er omfelle. Hvis vi sier at det er heimeren i nevninger, heimeren skal tenke støv til om Jesus er god sånn eller ikke. Hvor er det som hans er vittne har fått i det til hvit? I og to. Hvit for inn og vittne. Så hvis vi vil ha dreien inn til, innenfor retten, og, og anker av dere kollegaen, Eller anker som vi omgjengar seg i familien eller hver det er, sier at det er Jesus sin ekkert fatt. Det er med som sier at det er en spurning. Kan du sier nei, Jesus er ikke ekkert fatt. Jeg kan vittne av Jesus. Og så blir det er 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 å vittne av vi kommer an det. Jeg har ikke vittne om. Jeg har ikke vittne om. Jeg har ikke vittne her som er fantastisk. Lykke som muslimene er eisen strøyest vi er til Jeg har hørt altså så ille ramene fra Christopher Clark, han som gifte i Maurin, han var trobar i Mauritania. Og der visste det at han var kristen, og der var muslimar. Og han plattes av å færa til barberen der. Og der man fælte barberen i afrikanske London, så sitte det tidspært ein barberen uti, og her er jo heil fjöld inni her, til og som det er, så er alla steg her man har hungrig ut. Så, såg det så han at alle sine mennene her og pratet av. Og så snakket han vi han atter og fram, og så spurte han, «Du neffer du å bli en muslim?» Jeg ble muslim. Jeg har Jesus, jeg har det bästa. Jeg har god. Jeg känner god son. jeg har fri ved god. Så sier han, vet du, men kan jeg vende deg, kan jeg se at det ikke er en spørning? Til bia til gjør det ikke? Jo, jo, tror jeg ikke om deg, fem fra deg, da. Så sier han, ja, og jeg bia til min god. Men kom til svære med skjønnast god svære på en av bønene, kom til vittna om det. Han sier at det er tøgt Men det var bedre. Jeg tror det så sier han, la meg noe vittne Og så begynner han å fortelle ein vittnesbord fyrir og annan etter hva det er god til å gjøre for ham. Men vi vet, ein var vittnesbord. Så vi vet, her skulle deilere mennesker. Det er ikke fantastisk. Halleluja, ja. Jesu blå, renn seg og kom fra atler sin. Er fruer. Du er fru. Jeg prøver ikke å gjøre meir. Det betyr ikke arbeid med til Halleluja skal Jesus seg for, takk og lov for det. Men samsundet så elsker jeg ham så nekv at jeg innskjer å fortelle mennesken om hvor han er og hva han gjør for meg. Vegna blå og vegna mye vittnesbor. Så skal vi sikra. Så skal jeg sikra, så skal tid sikra. Det er ikke underfullt å vita. Takk og lov for det er noe som har stått med alle. Takk Jesus for det er verskene gjør det i Golgata. er det Og så ett vers som er øyla godt at lese atter og atter. Oppenberingsbogen 21, 34. Og jeg hørte herre rest fra hasseten som sier Så i kjall på gods er ikke menneskjøn. Og han skal bygge hva tjata imun, og teg skulle være folkkansere, og god sjalvur skal være tjata imun. Og han skal tuska hva tjata imun, og teg skal være tjata imun, og teg skal ikke langt å være til, ikke helt sorg, Inte heller ska skruven, inte heller punkterna, vara till, ta hit fyra i färden. Det är gott att veta. Att Jesus, är vinner och den är vi han säger, till er och mig. Vi behöver inte vara här och vara vänner och också emigrera. För att uppnå oss frälsning. Hon är långt uppe, ordnar korsordningen. I så vet jag att jag har uppgifter, över att vittne för honom, som god mig. og at mitt liv skal vittne til at jeg elsker Jesus. At jeg elsker min nasta, som Guds ord sier, jeg elsker nasta til henne som selv vant til, at dere er gjerninger peik av Kristus. Vi skal ta vite. At Kristus gjør det her nøye til å gjøre ting til det. Du får til det, mine viner. Du får kraft til hjelp og trymelig er til å gjøre det som vi har fri ægong til alle heiligaste. To er vi kunne fære alla heiligaste nær det skal være. Fyrir ikke du mer døgn. Du alltid fære. Du kom inn for Jesus. Jesus. Fyrir ikke du skal Jesus være for alt. Ja, Jesus i er testa fyrir til et fullgjørda verska golgata. Hva er du dekka i hver alla synd heimsins og du gavst et blå fyrir öll menneske Jesus. Jeg byr fyrir til menneske fyrir som liv i miskri nu herre at he må at he må kall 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 at he må

Ikke tar at det er rettfyrst i råkken, Jesus, men at dere lov om å vittne til at det er til Jesus, og gjøre det hans deg. At vi kan fortelle menneskene her om hvor du er, og hva du gjør for råkken. Vi takka deg for alt, Jesus, og vi prøver din heilige navne, og en dag, Jesus, så skal vi sitte til andre til andre. Her er det navn være. Amen.